Yesu a va a hlwerisiwa hi mintirho leyi a yi tirha. Loko se a ya nghena atikweni leri a ku tshama Lazara a kuma leswaku Lazara u lovile. Nakona loko a ha nghena u kume tiko na vaakatiko na vanhu hinkwavo maxaka na vanghana va kha va rila va rila hi ku ntwanana na rirhandzu va rilela Lazaro. Ku twala rito ri huma ka muakatiko a ku xana munhu loyi a hi yena loyi a nga pfuxa vafi a tlhela a hanyisa swilema a fambisa hinkwavo akatiko se u fini u masiku ya fo a fini hileswaku se u bolile le a masini Lazaro, oh Lazaro, Lazaro, oh Lazaro. Vamakwerhu swiyimo leswi mi hlanganaka na swona kumbe mi nge le ka swona mi nga anakanyi leswaku Yesu a nga tshuka a swi tsandzeka. Van'wana vanhu va ri eh, Yesu wa leta ku hlamula va tsutsumela etin'angeni va tsutsumela hinkwako. Yesu wa hatlisa vamakwerhu ku hava xiyimo lexi a nga xi tsandzekaka ku hava xiyimo lexi nga bola kumbe ku hava xiyimo lexi a nga xi tsandzekaka yena.